Mose, na name wa Mose man. You dey do wetin you dey do. I be example to myself, to the youth. I be example. If your mind good, you go fit achieve everything wey be say you dey find. Ekpo ọmọ ara gbèsè, even though say you hate the person, follow and celebrate, e just get well. E clear. Because e get the way this life take dey. Check am. People where we dey today, we no say we dey there. But God do am, no be say we too holy, no be say we too fine, no be. Shiva. But God do am. Now, I say make una go follow me happy. See wetin I don kill wa. Oh, even wa no go me go go run that way. Imana kpọnwụ wa, ehi agba. Eri ọ̀nà. No wa la wo wo wa gune kpọ ije ne. Run that way, I mean na ya gije wo tagbo na. Ẹ má ta mi hẹ́. Iye ne atọ me e. Ife. Me no ya mu jame. E wa ya tete ni mo wo me no ma wo tagbo na. Home and abroad, wa ya wa weste. Wa weste, me ya tete ni wa yo wo yo ku wa de. Me no me ya re te me na no me ya bobu ge na. A de ku wa me go go wa ya wa weste. Wa ya weste. That's Silva, thank you so much. You are my father, you have been there. Thank you. Thank you for everybody. Thank you all, thank you, thank you, thank you. Yeah, Zulu, I'm short of words. I'm short of words. Like, yes. Silva. Silva. Mama Sandoka. Go dey pray for where you dey. Ẹ má ta mi hẹ́. Silva. You do introduction, no invite me. I dey vex for you. You do introduction, no invite me. I dey vex. Dey go. Epa, congratulations o. Congratulations. Congrats. Abuwa akpọme o. Abuwa akpọme. Ìwà náà tẹ̀gá. Okay. Let me tap this girl. Abi, if you can change for me, 5,000. Come, ma do the transfer first, we fit get am before you bring the money. Ma do the transfer now. Yeah, you know, manager of the bank, DJ Kwame International. Nyoro ekwa. Bring the account number come. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Never say I will hold and give you for airdrop. You wan finish first? Wa weste. Ya mu e, ye me o video mu. Me o na be bai. Abeg, I wan appreciate one man today. Bring it down. This man so, na him dem dey call Daddy Light. Na him light dey this house so. Na him stand by me, wey I take make sure say I finish this house.